Битарты Вячеслав фембӕлд Рахизфарсы районы хъӕутӕ Заманхъул ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытимӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты Зилгӕ ӕмӕ Бруты бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Сӕ фӕрстытӕн ма сын дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой муниципалон разамынды минӕвӕрттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы фылдӕр тыхсын кодтой ахуырады, куысты бынӕтты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕ. Куыд сӕ аиуварс кӕндзысты бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ма цӕуыл тыхсынц цӕрджытӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Заманхъул ӕмӕ Бруты цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты, цӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлой. Алкӕмӕ дӕр дзы йӕхи риссаг фарстатӕ ис. Сӕ иу – доны фарста Заманхъулы. Цӕрджыты хъаст кӕнынц, нуазынӕн доны фиддонтӕ бӕрзонддӕр кӕй кӕнынц. Уыимӕ ма сӕрдыгон рӕстӕг хъӕуы фаг дон нӕй, уӕлдайдӕр хъӕуы сӕр. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майрӕн куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ Заманхъулмӕ цӕуы ӕртӕ ӕвӕрд бӕрц дон. Постараемся, чтобы вот РГУП, который занимается обеспечением подачи воды, мы дали задание для того, чтобы внутри, мимо, сделали дополнительно, в этой части села расположены резервуары общей мощностью 1000 кубов, и мы постараемся, чтобы подготовили еще дополнительные предложения и варианты, чтобы поставили перемычки для того, чтобы в нужный момент и запорные арматуры, чтобы можно было регулировать, что в нижней части села бывает излишнее давление, а в верхней части действительно не хватает. Поэтому мы попробуем какие-то варианты подготовить к сезону для того, чтобы ситуацию мы сняли. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы нӕй афтек. Гожысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусынц Рахизфарсы районы рынчындонмӕ чи хауа, ахӕм афтек хъӕуы байгом кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис ӕмӕ хъӕуы фӕзындзӕн мобилон афтек. Ахуырадон фарстатыл дӕр ныхас цыд. Сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй. Хӕстӕгдӕр хъӕуты ӕмӕ горӕттӕм цӕуын та алкӕй бон нӕу. Профилон министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццӕгӕм сентябрмӕ хъӕуы фӕзындзӕн точка роста кӕй хонынц, ахӕм ахуырадон центр. Уый руаджы фарста аиуварс кӕндзысты. Бруты цӕрджытӕ та тыхсынц фӕндаггон ӕдасдзинады фарстайӕ дӕр. У нас за хижиной вот эта улица больше 60 детей. Эти дети каждый день переходят эту трассу в школу и обратно. И есть пешеходная дорожка, есть знач... вот эти все знаки, но никто эти знаки не соблюдает. Даже есть наши гаишники, которые стоят. Бывает такое, что вот утром мы детей отводим в школу, обратно мы их встречаем, дети переходят ту же самую дорогу на тренировки и обратно. Насчет светофора мы обращались, но никто на нас даже внимания не обращает. Говорят, что на этой трассе светофор нельзя ставить. Профилон комитеты минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй светофор фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис. Хъӕуы цӕрджытӕ ма рахъаст кодтой бырӕттӕ ласӕн службӕйы лӕггӕдтӕй. 2 010 азы цалдӕр хатты йеддӕмӕ бырон нӕ раластой. Нӕхӕдӕг нӕхи хъарутӕй фӕстӕмӕ ӕфснайын райдыдтам. Фефснайдтам майон, фефснайдтам, стӕй та уӕд ногӕй рацыдысты. Дыууӕ къуырийы та ацыдысты ӕмӕ та нӕ ныууагътой. Уӕдӕй фынддӕсӕм ноябры нӕм фӕстаг хатт фынддӕсӕм ноябры цыдысты ӕмӕ загътой, кусдзыстӕм, прокуратурӕмӕ дыл ныффысдзыстӕм, бафхӕрдзысты дӕ. Мӕ сӕ бауагътам, райдыдтой зилын къуыри иу хатт. Фӕлӕ афӕдзы дӕргъы нӕхӕдӕг кӕй фӕфснайдтам, уымӕн та адӕмӕн фидын кӕнынц ӕхца. Битарты Вячеслав бабар кодта профилон министрадӕн фиддонты фарста сбӕлвырд кӕнын. Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ та ног регионалон оператор хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы йӕ куыст ӕнӕкъуылымпытӕй ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн. Райхалинаг фарстатӕ адӕммӕ бирӕ уыд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй се ппӕтмӕ дӕр ӕргом аздахдзысты. Фарстатӕ тынг бирӕ ис. Амӕлттӕ та уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ сыл куыст цӕудзӕнис, ныхас уын дӕттын, мӕ сыл кусдзыстӕм. Ӕртӕккӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодтат, цӕуы куыст фӕндӕгтыл дӕр, рӕвдауӕндӕттыл дӕр, рынчындӕттыл дӕр. Цалцӕг сӕ кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст цӕудзӕни. Дарддӕр Битарты Вячеслав ӕмӕ министрадтӕ ӕмӕ комитетты минӕвӕрттӕ сӕ фӕндаг акодтой Ног Бӕтӕхъойы хъӕумӕ. Ам дӕр ӕргом ныхасмӕ ӕрбацыдысты Ног Бӕтӕхъо ӕмӕ Зилгӕйы цӕрджытӕ. Бӕтӕхъойы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕвзӕр уавӕры сты. Дон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нуазынмӕ нӕ бӕззы. Битарты Вячеслав бабар кодта ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ скӕнын ӕмӕ хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Уыимӕ ма хӕтӕлтӕ баивынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Тыхсынц ма адӕм ӕхсӕнадон транспорт хъӕумӕ къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый фӕдыл. Тынг бирӕ фӕцыдтӕн фӕндӕгтыл ӕмӕ транспортӕн пълангонд никуы рцыди ацы хъӕуӕн. Алкӕмӕ дӕр, чи зоны, машинӕ дӕр и, Фӕлӕ автобус хуызӕнӕн ацы хъӕумӕ бӕстонӕй никуы цыди. Уыдис цыдӕртӕ, фӕлӕ бӕстон биноныгӕй ацы Бӕтӕхъойы хъӕумӕ транспорт никуы цыди. Бырутӕй рацӕуы, хуымӕллӕгӕй рацӕуы, байдзаг вӕййынц, ӕмӕ ам адӕм кӕм сбадой, уый нал вӕййы. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов, стӕй хъӕуы администрацийӕн Битарты Вячеслав бахӕс кодта, рейстӕ фылдӕр цы рӕстӕг хъӕуынц, уый снысан кӕнын. Зилгӕ цӕрджытӕ та тыхсынц, уынгты изӕрыгон рухс кӕй нӕ судзы, уымӕй. Сӕ курдиат бахастой Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй ацы фарстамӕ дӕр йе ргом аздаха. Мӕнӕ цы фарстатӕ сӕвӕрдтой фарон, мӕнӕ ахӕм ӕмбырдты. Алагиры районы кӕм уыди ӕмбырдтытӕ, раздӕр иууылдӕр йӕ уыцы программӕты дӕр цалцӕг кӕндзыстӕм галуантӕ, доны хӕтӕлтӕ, мӕнӕ афтӕ фарстатӕ кӕм ӕвӕрд ӕрцӕуынц, уый. Ӕмбырды фӕстӕ адӕмӕн фадат уыд сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстатыл дӕр аныхас кӕнын. Уый алкӕмӕн дӕр ныфс бавӕрдта, кӕй сӕм ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Ахӕм фембӕлдтытӕ та районы цӕрджытимӕ цӕудзысты дарддӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.